Oi. Hello. Morena. Kia ora. Kia ora. Nau mai, piki mai, e ngā iwi e. Waiata mai, ngā reo, ngā mana, tēnā rā koutou katoa. Kia ora tātou! Kia kaha e te whānau, kia ora tātou! Ka pai koutou i muri rā, kia ora tātou! Ka pai koutou kei tēnei taha, kia ora tātou! Ki waenganui nei, kia ora koutou! Ooh, kei konei. Che, ka pai e kui mā e koro mā. A ka tiaki e te whānau tēnā koutou, kia ora tātou katoa. A kei ngā iwi, kei ngā mana, kei ngā reo, haere mai. Haere mai ki runga i tēnei papa whenua o tātou, ā, ki Whitikau, ki tēnei wāhi, ā, kua tau nei koutou, tātou i tēnei rā, ā, kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Kei waku pakeke e mihi ana ki a koutou, Kua roa nei koutou e tautoko ana i tō tātou kaupapa a Te Taramea, tēnei rā ko te tuohu ki mua i a koutou, tēnei rā ka mihi, tēnā koutou. Ā, otiia rā, ki wā tātou tamariki mokopuna, nā rātou tēnei rā, nā rātou tēnei kaupapa i te whānau, nō reira kia kaha rā tātou te tautoko i wā tātou tamariki mokopuna ia te wā. Every time our kids come on the stage and off the stage, let's celebrate them e te whānau. Nā rātou te rā, nā rātou te kaupapa, nō reira kia kaha rā tātou te tautoko. Otirā, ki ngā rōpū kaha tautoko mai i tā tātou kaupapa, mei kore ko koutou, ko kore whakatū ai tā tātou kaupapa i roto i tēnei whare tawhito rawa atu. Kua hoki, hoki pēnei mai te taramea ki konei. Kua roa nei tātou e hoki pēnei mai ki tēnei whare, nō reira ka tika me mihi atu ki tō tātou whare. Tēnei whare i tīmata ai tā tātou kaupapa, i te pā kōwhai, tū ai te taramea tuatahi, heke mai ki konei, kua nui ake tā tātou kaupapa, heke atu ki Kura ki Uta, kua hoki pēnei mai. Nō reira e mihi ana ki tā tātou kaupapa, ā, kua whakahuihui mai tātou ki a, i a tātou anō, tēnei rā ka mihi. Ko Ranginui Mitai tōku ingoa. Thomas Mitai, e mihi atu ana ki a koutou, kia ora tātou. Morena e te whanau, ko wai tēnei e tu ake nei, ko Muriwai Hei tēnei, he uri au no konei, well obviously with the name, you would hope so. Um, no reira e te iwi, uh, tēnā koe, ko wai koe? Mōrena everybody! Ka tika te kōrero, maru ana te whenua i te tangata. Ko wai tēnei, ko Mākeo te maunga, ko Waiaua te awa, ko Ngāti Rua te hapū, ko Whakatōhea te iwi. A tuatahi, a, kei, me mihi tōtika ahau ki tōku kuia a Nanny Julia Huia Williams, Nanny Bunny, tēnei wā. Haere okioki e kui. Kia ora everybody, my name is Parehuia Mafi with an F. I have a Tongan husband down Richard Street. When I say tihei, you say Mauri ora! Okay, when I say tihei, you say Mauri ora! Yeah, yeah. Ka pai e te whānau. Hei whakamārama i ngā whakahaere, how this is going to work e te iwi. Now we are so used to coming in one door and going out the other. Nē, mō tō tātou kaupapa. And because kia tuku, ā, ko ngā whakaaro nui ki tō tātou morehu kuia, ka takoto ki roto i tō tātou whare karakia, kua hūnuku te kaupapa ki muri nei. So all our stores, all our, um, and the big screen, we have got a big screen provided at the back of the theatre, ahu atu ki konā mātaki ai tautoko i ngā toa. Ka pai? So that's where, e ka puta atu i tēnā kuaha e, e, e hika mā, ka ahu mā muri, and at the back stage is where um, all the action is happening. Ka heke mai wā koutou tamariki ki muri rā, ki reira tango ai whakaahua. Ne? Ko tēnei wāhi, we are live streaming e te whānau, hei tuku atu ki te marea kāre whai wāhi mai ki tā tātou kaupapa. Nō reira, e mihi atu ana. ki ngā rōpū tautoko ā-pūtea, i te mea ki te kore ko rātou, kua kore tā tātou whakapāhotanga ka rere. Ā, ki ngā hau e whā. Otirā e mihi ana ki te reo irirangi o Tumeke FM, ā, e whakapāho tā tātou kaupapa i tēnei rā. Homai te pakipaki ki ngā rōpū tautoko i tēnei tau. Anō hoki e te whānau, kei te kite mai koutou i te hunga kaitūao. He aha te kaitūao? They are our volunteers. E mau nei i ngā koti kākāriki. Oh, orange, sorry. Colourblind. Hoi anō. Arā, ko ngā kaitūao, please, aro ki ā rātou tohutohu. We know that our whare is only pakupaku. Hoi anō, he āwhina i a rātou, if we can please, um, just whakarongo ki ā rātou tohutohu, safety is paramount to te whānau, and we want to try and ensure that our kaupapa flows beautifully. Anei te kaupapa. Ko ā tātou tamariki. Ka pai? Nā reira, to make things move slow, smoothly e kare mā, me aro tātou ki ngā nekehanga o tō tātou kaupapa. Kai te mōhio pai ahau, koinei te iwi tohetohe. Ko taku iwi. Nā reira, me ū tātou, me, me mārama tātou ki ngā tohutohu. Kāti ake, kua tae mai tā tātou rōpū tuatahi mō tēnei rā. Homai te pakipaki e te whānau, te kōhanga reo o te puna aro o te aroha. Ko te kaitātaki kōtiro ko Ātīria Apanui Meniu. Ko te kaitātaki tāne ko Mōrehu Howe. Pakipaki mai e te whānau mō ngā kaitātaki! Woohoo! Pakipaki mai te whānau! Kia kaha e te iwi, homai te pakipaki! Kei te pai? Tau e pērā, Uncle Thomas. Ka pai. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū, ko ngā kaimahi katoa. Ko te Order of Performance e hoa mā hīmene, inoi ki te Atua. Whakaeke, Anei mātou te puna o te aroha. Ko te waiata ā-ringa taku mana. Pui, Ko awa o Waioweka. Ko te haka ihi ana mai te haka. O Whakawātea. He aha tērā? Ko taku tinana. Ko taku tinana tapu rawa tēnei. I huakina ngā, ko ngā kōrero hei tāpiri atu, i huakina ngā tatau o tēnei kohanga i te tau 1992 ki raro ki te manaaki me te aroha o Nanny Okeroa Huriwaka. Me manawanui, he manawanuitanga tēnei tū ki a Nanny Sharon Kahukiwa, otirā ki a mātou whānau whānui katoa kua wehe atu ki te pō. Ko te kitenga o te puna o Te Aroha Kohanga Reo kia whakatipua te ta, te tamaiti ki te hua o te ringaringa anō nei kia tū kaha ai ngā uri o Ngāti Ira. E te whānau, homai te pakipaki pīkī nui mō te rōpū tuatahi, Te Kohanga Reo o Te Puna o Te Aroha! te whakatoa a te iwi, e mātātua te waka, ka Muriwai te tipuna. Kia ora tātou, homai anō te pīki pakipaki whakanuia! I mua atu i tā rātou wehe, anei rā ko te tuku i tētahi tiwhikete hei whakanui i wā tātou tamariki i tū i tēnei tau. Nō reira, tēnā kai tātaki. Oh, so we're just trialing all these things out at te whānau. Kei ana kai tātaki. Ah. It's my certificate. Homai te pakipaki anō e te whānau. Ka pai, e mihi atu ana ki wā tātou tamariki. Ahoi anō te whānau, ākuanei ka rite a te whakaeketanga mai o tō tātou rōpū e haere ake nei. Nō reira, kia mau tonu mai te whānau. Oh, so how this is going to work, ka heke mai wā tātou pēpē, and they'll come and sit over here and wait kia mutu mai tēnei wāhanga, and then kua wātea tātou te puta. Ka pai? Do we understand? If you don't, well, kia kaha. Okay. Ko te rōpū e whai ake nei ko Te Purapura o Ngā Kōhanga Reo o Te Whānau a Apanui. Homai te pakipaki! Ko ngā marae hapū mai te taumata o Apanui ki Tihirau ko ngā marae katoa o Te Whānau a Apanui. Nō reira e te whānau, we're just waiting for our last kapa to just head on down. So just keep mindful um, that we are going to hype up a lot of our tamariki today. So make sure your ringaringas aren't too sore because we're going to be clapping hard out. Once again, whānau, as our tamariki come up, give them another big round of applause. Rā, rōpū tuatahi o tēnei tau. E kia mahara tātou, kei te pāpāho tā tātou kaupapa uh, ki ngā iarere katoa, Tumeke FM. Message it to your whānau. Now, with regards to the um, photos and videos e kare mā, ko ngā tono a ngā kura. Kia kaua rā tātou e tango whakaahua, e rikoata, we're already filming it and all that, so kia mau ki wā tātou waea pūkoro, otirā, if your phone is on, put it on mute, e kare mā. Hey, please don't disturb our tamariki's mahi. During their kiriata and all we hear is Hey, kua raru katoa ā rātou prakatihi i tō waea e tangi ana. Hoi anō, ākuanei ka whakaeke mai ko ā tātou tamariki, yeah, kua tae mai. And then straight after their performance, they got a pōhiri e te rere, i te mea kei te noho a Maraenui ki te rere. Ko ngā kaitātaki kōtiro, ko ngā punua kōtiro. Homai te pakipaki mō ngā kōtiro! Ko te kaikōrero, ko te hono a Rogers. Homai te pakipaki mō te kaikōrero! Okay, before we carry on e te whānau, if your car is RNRC, you need to move it. It's parked in front of the whare karakia and the hearse can't get into the church. NRC 928. If you leave now, we won't look. Oh, it's Daniel. Homai te pakipaki mō Daniel. At least he's honest and gets up who does it. Hey, koutou mā, yeah, shame. Hoi anō, kua whakaaro tātou ki tērā. All right, let's go. And that was not my car, thank goodness. Ā, ko nā kaiako, kaihāpai, the tutors for this kapa, ā, ko te purapura katoa, ora performance, haka pōhiri, taku manu pōhiri, waiata karaua, taku mana Māori. Waiata ā-ringa, te waiata ā-iwi. Poi, e rere taku poi. Haka, ko te iwi Māori. Whakawātea, kua tupu rā. E tangi tonu ana ki te Ariki nui Tūheitia ki te pō, otirā tō tātou tīpuna a Tītoki Black. Kōrua nā pou tāmore o te kōhanga reo kua riro ki tua o Paerau. Otirā, koutou nā mātua i te pō, haere whakanaro atu rā. Nō reira, e te whare, kua rite! E kare, we're gonna do that one again. Kua rite! Thank you. Nō reira, haruru mai e te whare mō te purapura o ngā kōhanga reo o Te Whānau-ā-Apanui! Ka tia ki te whānau, kua ea tērā. Ka pai, homai ana te piki pangi pangi. Me te mea kē, there was too many of them to get up the steps. Hoi anō hei tuku atu i te taonga ki wā tātou tamariki. Homai anō te pakipaki e te whānau. Ka pai. Ka tiaki e te iwi. Kia rite mai tātou mō tā tātou wāhanga e whai ake nei kia ora tātou katoa. Mr. DJ, if you could play a bit of music. Do we have a DJ up there? Out there? Thank, Thank you, Mr. Salme. So once the rest of the whānau have left for this wāhanga i te iwi, we now let the next lot of our whānau for the next session. E haere ake nei. Ka pai e te whānau tauti mai, kukuhu mai ki roto. E kui ma, if you wanna, e koro ma, if you wanna get up and have a bit of a exercise. Ka pai. And if your child has lost their shoe, e te whānau, we have it on the stage. Righty. While the music's playing, everybody just go like this. Da, da, da. Same way. Right, left. Oh, that's your right there. Toru. Far, e, right, left, right, left. Go. Right, left, right, left. And it's called, you know, we're just getting a bit of exercise. Low impact. I only do low impact. Hoi anō tautu mai e te whānau. Kia ora tātou, if you've lost your EFTPOS card, and you can tell me what's on it, ka tuku ahau ki a koe. Come down to one of our wardens, and mā rātou e tuku atu ki a koe. Lost EFTPOS card kei ahau. Bye-bye. Thank you, Mr. DJ. Where is he? A ka ati ake e te iwi ke tēnā tātou, tēnā tātou i tēnei ata. A me te mihi atu ki a koutou kua whaiti nei ki runga i tō tātou kaupapa tēnei wāhanga tuarua. A, kua tauti mai rā koutou ki te whakanui i wā tātou tamariki i tēnei rā. Tuatahi ake e te whānau, um, kia mōhio mai tātou, as I said at the beginning, this kaupapa ko ā tātou tamariki. Nē. Um, and as I said at the beginning, ko ā tātou kaituao, they're volunteering to support the kaupapa and to make sure our kaupapa runs smoothly. Me whakamārama ka tika ahau ki a koutou, ki a tātou e kuhu mai ana i roto i tēnei whare, Kia tika wā koutou mahi. Already e te whānau, he nui ngā raruraru kei te kuaha. And we only ask for the respect ki te whakahaere i tēnei kaupapa. Our kaitūao, they volunteer their time, give up their time to help run this kaupapa. Kare utu. Um, and so with that, with that being said, we've already had a situation at the kuaha. Kātahi rā ka tīmata te kaupapa. Inei, koinei rā e mōhio whānuitia e au i ngā to, taku iwi he iwi tohetohe. But kāre tērā tohetohe e kōrero ana mō te riri. Hey. So, please respect our kaitūao koutou i waho rā, koutou e kuhu mai nei. Kia arotahi tātou ki ngā whakahaere o tō tātou kaupapa. Hey, don't make it any challenging for us. It is big enough that we had to move the kaupapa to the back of the venue by the skate park because to pay respect to the tangihana that's over next door. So me marama tātou ki tērā, e karema, if you have the wrong wristband on, you have the wrong wristband on. Ei, me whakatika i a koutou. Tērā taku tohetohe ki a tātou, I always seem to have the grumpy āhuatanga. Hoi anō, just to reinforce those āhuatanga ki roto i a koutou tātou. And it's not an easy job standing up here ki te kauhau ki a tātou, ki te hautu i te kaupapa o te rā. Hey, so please be respectful. E kare mā, we want you to enjoy the day and to celebrate the day with our kids. They are the kaupapa. Ne, me mahara tātou ki tērā. Ka ake, Grumpy koro, koro uncle is finished. Kei a koe te wā. And we do apologise e te whānau mo, te, mo nā raiti. Um, in terms of our live stream, te hunga e mātakitaki ana i te kāinga. There was no live stream as of 12 hours ago. We've done our very best to get something up mō te hunga kāre whai wāhi. Last minute. Ara, kua ea tēnā kaupapa, koutou mātaki ana i te kāinga, tēnā koutou. Nau mai, hono mai. Right, that's us. Let's get cracking. Oh, anei te tohu. So I did this back in 1987. Nah. Tēnei tohu, I, I put it together just so we had he, he, he tohu hei whakanui tā tātou kaupapa. And it was many years ago. Ko tēnei tohu, um, obviously, ko Muriwai tēnei, e hiki nei i te kapa haka. E hiki nei i wā tātou tikanga, i wā tātou kura, i wā tātou tamariki. She pulled in the Mātaatua waka. She's holding the force. She's holding our kaupapa. Ko ngā koru, ko ēnei koru, koru katoa, ko ngā kura o te taramea. These represent all our kura within the kaupapa. Uh, ko ēnei, ko ngā pae maunga. These are all the maunga that our kids connect to. Mai te whānau a Apanui, mai Tihirau, tae rānō, a ki roto o Te Ūpokorehe. Ko ēnei nā, uh, ko nā, oh, sorry, and this is a replica, uh, tā tātou gateway ki, ki te East Coast. Che. E ko wēnei, a ko ngā awa a, e noho nei tātou i roto i tēnei kaupapa. Ka pai? So that's when I was at primary school, I drew that up. And now it's our backdrop. Hoi anō, hei, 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 hei whakamārama ki a koutou. And this is not the first time this tohu's been up as our backdrop. Uh, it's been up for a few years, so anei tā tātou kaupapa e whakakotahi nei tātou i a tātou. Te āhua nei kua rite wā tātou tamariki. Karekau. Kei te haramai tonu. Aroha mai. Taiwa. Papa te whai. And we just have to work with the logistics of our whare. Nera. Our, our kaupapa grew, has grown. We now sit in the thousands, e karima. We used to sit in the hundreds, and you know, this place uh, used to be suitable. I remember standing on the stage doing, Anei mātou ko papa te whai e whakawātea nei. That was a winning whakawātea, by the way. And we're back here again, e karima. Me te ātaahua. Okay. Oh, they're having a cup of tea. Have a cup of tea te whānau. Kei te pai wā tātou pakeke? Aye? Right, Pare's gonna come and have a quick kōrero. There, one's got some Tim Tams, one's got a Wheatons. Ko wai te Wheaton lady? Kia ora koutou. Ko Tārere Timapara ahau. Ko Matekai ahau nei nei. Aroha mai. Engari e hia te roa nei au i tautoko tēnei kaupapa, tīmatanga mai taku wā i te kura o Waioweka. Ā, ko wareware au e hia te tau, 1980, oh, 97 pea. Ā, engari, ā, ko whānuitia ake ai, ko piki ake nā, nā rōpū o nā kura. Mai te pēpi, mai te taramia, engari ko, kua hua atu i ngā, i ngā manuhiri, o, i ngā rōpū ki te haramai ki te titiro ai ki te taramia nāianei. Tēnā koe. Tēnā koe, Whaea Tārere. Tērā pea kua riri, kua rite, kua rite, Tom? Āe, oh. Te āhua nei, kei te haere mai tērā taha. Ka tiaki te whānau, kia tauti mai ko tō tātou kura e whai ake nei, ko te kura o Papa Te Whai. Ko ngā hapu katoa, nā ngā hapu katoa o Te Whakatōhea. Ko te kaitātaki kōtiro ko Dontava Aramākutu, Aisha Amin me Manaia Puru. Homai te pakipaki e te whānau. Ko te kaitātaki tama, ko te kaihautū Hati Oakes, Taylor James Shaw Hudson, Ra, ā, rātou ko Isaac Kahukiwa. Homai, Homai te pakipaki! Ko ngā kaiako o tēnei rōpū, ko ngā kaiako o te kura o Papatūwhai. Order of performance e nā kai, oh, e te hunga mātakitaki, ko te... Karanga, karanga. E kore au. Tērā te ahi. Tū ake Whakatōhea. Matariki. Piki ake. Haka o Papa Te Whai. Kāti ake e te iwi, e te whānau, homai rā te pīki pakipaki whakanuia mō te kura o Papa Te Whai! E te whānau, homai anō te pīki pakipaki te kura o Panga te Whai! Hei whakaatu i te nui o te aroha ki a koutou tamariki mā, e, homai anō te pakipaki e te iwi! Ka tuku atu tēnei tohu whakanui i a rātou mō tā rātou kaha ki te tū i tēnei tau. Yeah, homai anō te pīki pakipaki e te whānau, whakanuia! Now, te whānau, as I said before, we need to celebrate our kids. Ne? So we're going to celebrate them more at whānau, and I know you can do better than that. Homai anō te pīki pakipaki ki ngā tamariki. Kia ora. And that's how we need to be at te iwi. Ka pai. Ka pai tēnā koutou, kua wātea koutou ki te taki noho, and they're going to share this experience with the rest of us for the remaining rōpū. Isn't that beautiful? Tēnā koutou tamariki mā, kia ora tātou. And we've got our uh, flow going on at te, at te iwi, so they're going to come up one way and go off the other way. Ka pai, tēnā koutou. So while our next uh, group are getting themselves ready at te whānau, we're going to play a little bit of music. Hei whakangahau nei i a koutou. Kia ora tātou. We've also got some uh, lost property. Somebody's going to have no kai today. And if your last name is Ellen, show me your ID. Then you get your card. Kia ora tātou. Koutou e noho mai kuna, e tū, e tū tātou, have a tū, e tū, stand up, have a bit of a stretch. Turn it up, Mr. DJ. That's the one, have a stretch at te whānau. Alright e te iwi, kua tae mai tā tātou kura e whai ake nei. Ko tō tātou kura e whai ake nei e te iwi, ko manaakitia Ōpōtiki, homai te makemake. Ko ngā hapū iwi anō hoki, a Te Whakatōhea, Tūhoe, Ngāi Tai, Te Whānau-a-Panui, Te Moananui ā-Kiwa. All yous better homai te pakipaki! Ko ngā kaitātaki e te whānau, haere mai, haere mai. Haramai koutou ki konei. X marks the spot. Yeah! Haramai. Homai te pakipaki ki ngā kaitātaki. Ko wai tō ingoa? My name is Wyatt Ann. Ka pai homai te pakipaki. Ko wai tō ingoa? What's your name? Rosario. Ko wai tō ingoa? Michael Simpson. Homai te pakipaki mō ngā kaitātaki e te iwi. Ka tiaki te whānau ko ngā kaihāpai, ngā kaiako o tēnei rōpū, ko Whaea Jane me Whaea Miria. Order of performance e hika mā. Ko te whakaeke, ko Mātaatua rā e kore au. Mōteatea, mā wai rā? Ko te poi tēnei rā. Waiata ā-ringa, ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ko, ko te haka ka mate. Ko te whakawātea, hei konei rā. Ka tiake e te iwi. Homai rā te pīki pakipaki whakanuia mō manaakitia o Pōtiki! Anei rā he tuku atu i tēnei tohu. Homai te pakipaki e te whānau, manaakitia Ōpōtiki, tuatahi. Ka pai te whānau, and while we, uh, kia whakawātea mai rātou i te atamira, ka noho ki mua i ngā rekereke wā tātou pakeke, ka whakaeke mai ko tā tātou rōpū tuarua mō tēnei wā. Johnina, he karanga tēnei ki a koe, haere mai, Johnina. Aunty Hura? Kei te pēhea tātou? Kei te pai? Kia wate mai rātou, eh? And this brings back a whole lot of memories at Te Whānau. That's why we moved to Opotiki College. Nā te kahaki o tō tātou whare. Ka tiaki e te whānau. Is this the same? Oh, no, Ko te kura e whai ake nei i te whānau, ko te kura o Manaakitia Ōpōtiki Tuarua. Ko nā marae hapu iwi Te Whakatōhea Tūhoe, Naitai, Te Whānau Apanui, Te Moana Nui a Kiwa. Ko te kaitātaki kōtiro, ko Neila Huriwaka, homai te pakipaki. Ko nā kaitātaki tama, ko Valen Tāmati, Dayton Cherrington, Ja Dales, Waenga Singh. Tēnā, whakanui ia, homai te pakipaki. This, this man needs no introduction. Ko te kaiako, te kaihāpai, ko Matua Miki. Ko Whaea Kiri. Ko Whaea Cheyenne. Ka pai. Ko te whakaeke, nei rā te kaupapa. Ko te waiata ā-ringa, ka pioioi, ko te poi, putiputi. Ka tahi ko te haka, taiahaha, ka tahi ko te whakawātea, kua mutu rā. This is a whakangahau group from Ōpōtiki Primary. The children range from year 2 to year 4. For many, this is their first performance. Whānau, homai te pakipaki mo tērā. And also, for many, this is their first time in the Delamere Cup. Nō reira, e te iti me te rahi, homai rā te pīki pakipaki whakanuia, te kura, o Manaakitia Ōpōtiki! E te whānau hūroa ana te whare homai ana o te pīki pangipangi manaakitia o Pōtiki. Ka pai, i mua atu i tā rātou wehe, he tuku i tēnei whakaaro, ā, he tiwhikete hei whakanui i a, i tā rātou tū. E te whānau, ka tuku atu ki te kaitātaki wahine. Homai ana te pīki pakipaki e te whānau! Ka pai. Liki. Tērā taha. Yeah, tērā taha. Ka pai te whānau, and while we uh, exchange and our next rōpū come up, we'll play a bit of waiata. Kia ū tonu mai tātou e te iwi. Ki te aro o te atapō. He tōtara me tōne i te ata. Just a gentle reminder to whānau, remember, ko e hopu photos, those sneaky cameras, I've seen some already online. Tiakina wā koutou wā e te whānau. Ka pai. Ka pai te whānau, tēnā koa, whai whakaaro, kimihia e he tūru. Now, usually, we're on Maori timing and we're behind. This time, we are way early. Which in hindsight, you may think, yes, we're early as. Kāre pai. I te mea, some of our whānau are still trying to get in the door. Ne? So, we're going to take a little bit of our time at te whānau. Think about your actions. Nah, nah. We're going to take a bit of time uh, just to whakarite kia kuhu mai a tātou rahi ki waho, uh, ki roto i te whare nei, kimi tūru, and then we will move forward uh, with our whakahaere. Ka pai? Nō reira, kia mau tonu mai i te whānau, uh, konei ka tīmata. Kia ora tātou. Ka tiaki e te iwi. Tuatahi ake me mihi atu ki ēnei rōpū ka tautoko mai i tā tātou kaupapa. Mei kore ko koutou, ā, kei nā rōpū tahua pūtea, ā, kua kore e tū ai tā tātou kaupapa i tēnei tau. Me mihi ka tika ki a Fred Cookson, Ngāti Ngahere Ngāti Land Trust, AVP, NZ Plant Hire Rotorua, Mātaatua Kapahaka Society Incorporated. Homai te pakipaki ki a rātou. Otirā, me mihi atu ki te reo irirangi o Tumeke FM e whakapāho nei tā tātou kaupapa i tēnei tau. Whakaatu i tō ihi rangaranga, everybody put your hands out like this. E whakaatu nei i tā koutou ihi rangaranga mihi ki ngā rōpū tautoko i tēnei tau. Ka taki e te whānau, ko te kura e whai ake nei, ko Manaakitia Ōpōtiki tuatoru. Homai te pakipaki! Ko ngā marae, ngā hapū, ngā iwi, Te Whakatōhea, Te Whānau-a-Apanui, Ngāi Tai Tūhoe, Tonga, Me Samoa, Che! Ko te kaitātaki wahine kōtiro, ko Zaira Jo Williams. Homai te pakipaki. Ko te kaitātaki tama, ko Kratos Pene, ā, me Stephen Joe Onekawa! Where's your auntie? Koira tana pātai nui ki a tātou, where's my auntie? Auntie, are you in here? Put your hand up. Oh, kia ora, auntie. Che. Kei te pai? Without further ado e te whānau, homai rā te pīki pakipaki whakanuia mō Manaakitia Ōpōtiki! E te whānau homai ana o te pīki pakipaki whakanui a Manaakitia o Pōtiki! Ka tiaki e te whānau hei tuku atu i te, te aroha nui ki a rātou, he tuku tiwhikete ki ngā kaitātaki. Ka tiaki e te whānau ko wātea tā tātou whare, he kapiti kei te haere. Reminder stalls around the back of the theatre. Ko ngā wāhi kai kei muri. Tata ki te skate park ko ngā wāhi kai. Goodbye. Also, we have the big screen out in the marquee. Koutou e hihia kia haere puta ki muri rā, the stalls around the back, haere te tiki kai. Otirā ki wā tātou kai tūao, our volunteers, kei muri i te atamira, ko ā tātou, um, ko ā koutou kai. E mihi ana ki a koutou, kia ora tātou. And just take your time with your whānau as you leave the building. Aio, aio, oh, oh. I say, aio, oh. Stores on site, we have Orika Kai selling cookies, cookie and miraka. We have Te Kura o Waioweka selling hōtiti, kaimoana hupa, miti whiu, miti fui, kainga tumu, inu kawa, tia hanawiti, and kuku kōnatunatu. Also, we have Te Kura o Manaakitia o Pōtiki. They've got their store as well. Selling fizzy drinks, venison sandwiches, sausage sizzle, and more. We also have candy apples and tangy grapes. Pahu pop. Looks like some yummy kai ki kora. Bit of Biscoff donuts and In popcorn. other words, whānau, don't go to the Blue Brick House today. Go to the back and support our kura. And we also got candy floss, St. Joseph's School's barbecue, lolly bags, loaded nachos, Joel's special barbecue pulled pork burger. So koira ngā toa, there's a marquee out there. Yeah. Kia mōhio pai tātou e te whānau. The stalls around the back, big screen out there, big marquee, so if it's raining, hei marumaru ia koutou. Wa tātou pakeke kaumātua, kei raro nei tā koutou kapati under the stage. E puta i te kuaha, whakawātea. I said. Volunteers, Whaea Hilda has said that your fella's kai is in the back too. E tātari mai ana a whaea ani ki a koutou. Shine bright like a diamond. Volunteers, your fellow's car is in the back waiting for you. I reckon you get a like sandwich with the crust. Just for you. And you. Hoi hoi. Ue, mahuta mai rā e tū e. Hello, Mum. So as you can see at Te Whānau, we are very multitaskers here. And now we're lighting people, kaituha, volunteers. At Te Whānau, give a big round of applause for our volunteers. Homai, te paki paki. So while we wait for this lighting bar to go back up, Bit of ihi rangaranga. Everybody put your hand out like this. Bit of ihi rangaranga. And hopefully the lighting, if everybody does it, then the lighting bar will go up, you see? Yeah, obviously you're not doing enough footy. Hey, and you're only sitting down. Ringa ringa ki runga. Come on, up, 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 up. Give it a bit of ihi rangaranga. E piki, e piki. Hey, it's going up. A koe nei ka tai timata ai tātou e kare mā, nā reira koutou e noho ki muri nā, taki noho, wā tātou pakeke, ki mihi ā koutou tūru. Now with these lights at the front, we can't see you. Hoi anō, e mihi ana ki a koe te rangatira e Sid. Te whakarite mai wā tātou raiti. Homai te pakipaki ki a Sid! Pretty groovy sounds, eh, fun. Can turn it up, Mr. DJ. Turn it up. Everybody go, nod your head like this at the whānau. Get a bit of exercise going on. Woohoo! Koutou i muri rā, come on. It's all low impact te karema. Maroke e te peke, boring Oh, you rawa better atu. paki paki. Hey! And as I said before, we've actually started, we're a bit early. Nā reira. Thank you, Mr. DJ. Tēnā koe. Whakatū mai tō ringa. Put your hand up if you've been out the back to the where the big screen in the shops are. Oh, none? Oh, five of you. All five of you. So, hei whakamārama, the stores e karema are right around that side. Okay? There's also a big screen and a marquee there. Hey, maru maru ia koutou. Sound, so you can watch what's going on on here. Haere te tautoko i ngā toa. There's a few kura fundraisers out there. Mā, hei tautoko i wēnā kura. So, e te whānau, tēnā koa, tautoko mai i ngā toa. Ka pai? Ka pai? Ka pai. Tuatahi, me mihi ki ēnei kura, te, wēnei rōpū i tū i tēnei rā. Te puna o te aroha kohanga reo, te purapura o te whānau. Āpanui, homai te pakipaki. Wahanga tuarua, te, te kura o Papa Te Whai, manaakitia o Pōtiki tahi, manaakitia o Pōtiki rua, manaakitia o Pōtiki toru. Homai te pakipaki ki ēnā kapa. I mua atu te taitanga mai, te whakaeke mai i tā tātou kapa, he kōrero. Ko te orokohanga mai o tō tātou kaupapa te kapu taramea, Delamere Cup, ētahi kōrero hītori. Rawiniarangi, a prominent kuia from Waioweka, is the driving force behind the beginning of this event we know now as Delamere Cup. Her whakaaro idea was born through the lack of Māori culture awareness that was not being taught within schools of the district. As she would often visit her mokopuna when back in Opotiki since the beginning of the Delamere Cup event, many of her, oh sorry, many of her uri have performed and have been part of the Kaiwhakawai judging crew. Through the great frame the core of Ko Himuhimu Whispers, Takamore Delamere, also known as Uncle Billy Bags, Uncle Billy Bags, a relative of Rawiniarangi was made aware of her whakaaro regarding the Māori culture event. During a fundraiser kaupapa at Rautahi Marae in Kawerau, he discussed her whakaaro idea with his friend Koro Robert Biddle. Through the discussion they both had, it was also decided that they'll do donate a trophy. Anei e tū ake nei. Nō reira, homai te pakipaki ki tēnā whakaaro e te whānau. Because it is through kaupapa like this, the Delamere Cup, te kaupapa o te Rangitaiki, te waka pererua, kua puawai tā tātou reo ki roto i ngā hāpori katoa. So, big ups to the Delamere Cup. Koinei te kaumātua o ngā whakataetae kapa haka puta noa i Aotearoa. And, the, and we were down at Taranaki at the Matatini in New Plymouth and i whakanui rātou i te Delamere Cup. He ahai? Koinei te kaupapa. Te timatanga mai, and a lot of those um, rangatira whakahaere i ngā kapa haka o te motu, i ahu mai tēnei kaupapa. Came from this stage. It came from Pākōwhai, actually, when the Delamere Cup started down there. Nā reira, arā ētahi kōrero, and throughout the day, we'll be um, educating everybody on the history of our kaupapa. I think ono te kau something. Ono te kau mā ono tau, e kare mā? Homai te pakipaki. 66 years. And there's some that have performed since the first cup still here. Welcome. Ka tiake. Three minutes. It's the longest three minutes ever. Hoi anō, we're trying to stick to time, kia kore riri te iwi nei ki a tātou. Oh, okay, we're ready. Right te e te whānau, ko tō tātou kura, kei a koe e te tuahine? Ko te kura e whai ake nei, ko te kura o Ōmarumutu Kāhui Teina! Ko te kaupapa o te kura e pā ana ki a Ruamoko, te tipuna nō ngā Ngāti Patumoana. Ko Ruamoko tētahi o ngā uara o tō tātou kura. Ko ia te uara Rongomau. I te tīmatanga o tēnei tau, i noho marae te kura o Marumahu, ki te kura o, ki Marumahue marae. Ki reira whakaako ana i ngā wāhi tapu o te hapu me te hono hoki ki ngā whakapapa, hitori me ngā pūrākau ki te kura me ngā hapu o Ngāti Patumoana. E whakanuia hoki ngā kura ā-iwi, ko te Kura Māori, Mana Māori o Whangaparāoa, te, te Kura o Te Whānau-ā-Apanui, te Kura Mana Māori o Maraenui, te Kura o Tōrere, me te Kura o Waioeka e whārikihia te huarahi mō tātou ki te uru atu. Nō reira e te whānau, homai te pakipaki! Oh, come on. Kia ora! Raiti au i te whānau, ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū. Ko, ko te kaitātaki wahine, ko Otiria Mitai, ko te kaitātaki tama, ko Shiloh Shaw Hudson! Oh yeah, just pull him along. Whew. That's the Muriwaitanga, see? Look, Muriwai's on there, Muriwai's over there. Nō reira, e te whānau, ehara tēnei te whakatoro ake i ngā whakahaere, homai rā, te pīki pakipaki whakanuia, te kura o Aumaramutu! E te whānau, hauai anō te pīki pakipaki whakanuia! Te kura o Karamutu! I tēnei wā ka karanga atu, hei tuku atu i tēnei tiwikete whakaaro nui. Homai anō te pakipaki e te whānau! Ka mau te wehi. Che, and such a proud principal she is. You're holding the traffic up. Nah. E whai ake nei whānau ko te kura o Matahi me te kura o Waimana. Ā, kia mahara tātou, ā, i te wā ka mutu a Matahī, ā, tā tātou kura e whai ake nei, kia wātea tātou i te wāhi, nā, kia, ā, kia hoki pai, ā, ko ngā whānau o, o te Matahī, ā, ki tētahi tangihana ka tū, ā, kei, ā, kei roto i a Te Waimana i tēnei rā. Te homai te pakipaki me, me ngā kaiako e te whānau, mō ngā kaiako. Oh, pai, kei te kī tā tātou whare. Awesome. Rauti e te whānau, kua tae mai tā tātou rōpū e whai ake nei. Ā, me mihi ko ka tika ki tā tātou rōpū ā, kaha tautoko mai ā pūtea ki tā tātou kaupapa. Ā, me mihi ki a koe Fred Cookson, ā, otirā, ā, ki a Ngāti Ngahere Ngāti Land Trust, Mātaatua Kapa Haka Incorporated, homai te pakipaki ki ēnā rōpū e te whānau. Ka pai. Ka tiaki e te iwi, kua rite mai rā tātou. Kua rite koutou? Are we ready? Just a reminder te whānau, when we, uh, when, our when we announce the teams, tēnā koa, kia kaha tātou te hūrō. Hey, te whakanui wā tātou tamariki. It's about them today, te whānau. Nō reira, without further ado, ko te kura i whai ake nei, te kura o Matahī me te kura o Te Waimana. Ko te marae hapu iwi, Tūhoe te iwi. Ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū, haere mai ngā kaitātaki. Homai te pakipaki e te whānau. Kia ora, ko tēnei te kaitātaki kōtiro, ko wai koe? Ko Te Araka. Tēnā, homai te pīki paki paki. Te Araka, Mōrehu, Hillman! Ka pai ko te kaitātaki tāne, ko wai tō ingoa? Tiona. Homai te pakipaki ki a Tiwana e te whānau. I'll just stay here for a little bit longer. Hoi anō i te whānau, ā, ko ngā kaiako o tēnei rōpū, ko Mel Heuria rāua ko Whitu Apanui. Ko nā Tumuaki, ko Mel Heuria rāua ko Whetu Apanui. Che. Homai te pakipaki. Ko ngā kōrero hei tāpiri atu, ko te tirohanga whānui o tā mātou kapa hei whakamaumahara ki a Helen Te Wara. Me ōna tau oranga e whakaako ana ki roto i ngā kura e rua nei. Nō reira, e te morehu kuia, haere okioki atu rā, anei ko ō waihotanga ka tū ki runga i te papa whatarangi i tēnei rā te whakanui nei i a koe, e kui, haere okioki atu. Kāti ake e te whānau, homai rā te pīki pakipaki whakanuia te kura o te Matahī, te kura o te Waimana! E te whānau, homai anō te pīki pakipaki, te matahī, te waimana! Anei rā he tuku tiwhikete ki a koutou hei whakanui i tēnei rā. And as you can see, te whānau they bought the kohu with them. A koutou e hoki atu a ki te Waimana. Kawe atu nui te aroha ki a, rā, ki a koutou, ki a rātou e tatari mai ana mā koutou. A, i te whānau, haere rā. Anei ko te aroha a Te Whakatōhea, a Te Whānau-a-Apanui, ngā kura katoa o tēnei takiwā, ki a koutou e hokihoki atu ana ki te wā kāinga. Right, e te whānau, ākuanei ka tae mai tā tātou rōpū e whai ake nei. Ko te kura o Hato Hōhepa e haere ake nei. Ka tika hoki me mihi atu ki a St John's Ambulance kei konei rātou. Ki te whakanui, ki te tautoko i tā tātou kaupapa, i te pāpā Neville, me te whaea, tēnā koe, Chuck, whaea Chuck. Rātou kua tae mai ki te whakanui i tēnei kaupapa, Hato, Hone, e mihi atu ana ki a koutou. Let's hear it at te whānau. Who's here? Ki te whakanui i te kura o Hato Hohepa? Ka tika hoki, ko tātou katoa e te whānau. We're here to celebrate every kura on this atamira. Ko te papa whatarangi tēnei o te ipu taramea e whakatau ake nei i tēnei kura e haere ake nei. Ka tiaki e te whānau, ko te kura i whai aka nei, ko te kura o Hato Hōhepa Pīpī. E te whānau, anei ngā kaitātaki. Tēnā koe, ko wai tō ingoa? Alaska. Alaska, homai te pakipaki mō Alaska. Ko wai tō ingoa? Che. Kane. Monita. Must be gonna take my job very soon, e kare mā. Nō reira, homai te pakipaki ki ngā kaitātaki. And while, while, while they get themselves sorted, we'll read through the rest of this uh, profile. Right here. Uh, kei hea. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū, ko Chris, uh, Chris Atkinson me Rawinia Gabalinski. Homai te pakipaki e te whānau. Oral performance, Hīmene, mō Maria. Ko te whakaeke tīhei mauri ora. Poi, e rere taku poi. Ko te haka, Āutaina. Waiata ā-ringa, Āniwaniwa nā Te Arauni Wharepapa. Kātahi ko te whakawātea, ko Mana Taku Maunga, nā 660. Nō reira, e te whānau, homai rā te pīki pakipaki, whakanuia mō te kura o Hato Hohepa! Ka tiaki e te whānau, homai anō te pīki pakipaki, Hato Hohepa! te kura o Hato Hohepa whānau. Let's give them another big paki paki. Nei rā te mihi ki a koutou. Thank you so much te kura o, Ho o Hato Hohepa St. Joseph School i tū ki te nahau kapa haka ki te Delamere Cup. Here's your certificate. Kia ora whānau. Hūro whānau, let's paki up. Yes. Amazing. Let's play them off with some awesome waiata e te DJ. Kia ora e te iwi. Hey, let's give our volunteers, our high-vis wearing crew, a big paki paki tū whānau. They're volunteering today, kore utu, taking time off their mahi. Why? For our tamariki mokopuna. So thank you. If you buy them a coffee, they'll be very thankful. Latte, eh, te whiu? Cappuccino, he said. Kia ora, ko te rōpū e whai ake nei. We have St. Joseph's Tuarua whānau coming up next. Homai te pakipaki for Hato Hohepa. Sid, can you do us some pretty lights? Just gonna see if we could get some pretty lights. Oh, there you are. Oh, tamariki mā, i te tatari mai o mātua i a koutou ki waho. So I'll tell them. Ngā mātua kei muri rā? Wow! Everybody go, wow! Ooh, sexy lights going on at te whānau. We have a bit of a disco, eh? Bit of a disco there, Mr. Sid. Sorry, sorry, our kura came up. Now they're going to rearrange themselves because they came up backwards. So, he whakatika tika, we've got a bit of time at te iwi. Ka pai? Rightio. E mihi ana ki ngā rōpū tautoko a Tahua Pūtea. Big, big mihi to all our sponsors who have supported the kaupapa this year. Mātātua Kapahaka Society Incorporated. Homai te pakipaki ki a rātou. And e te whānau, it is only simple to put your two hands together and go like this. Hey. Yeah! Ka pai. Mātātua Kapahaka Society Limited, AVP, mo te kaha tautoko, providing our sound and the screen outside and our live stream filming. Mihi tēnei ki a Tumeke FM. Big round of applause for Tumeke FM e te whānau. They are also providing the live stream. Yes, live stream. And now we've got some pretty lights at the front here. Ah, kua tau. Kei te kite mai e te hunga and they're all happy now. Before it was the frown emoji. Now it's the smiling emoji with a heart. So e mihi ana a kia koutou Tumeke FM. A koe atu. New Zealand Plant Hire for the sponsorship of our generator, running the big screen out the back e mihi ana ki a rātou. Also, big mihi to all our schools who have supported with their volunteers, the kai, and me ngā whakahaere o tō tātou kaupapa e te whānau. A big round of applause to our kura. Homai te pakipaki ki a rātou katoa. Very particular, our kura. And they're just tidying themselves up, ready to rip that stage up at te iwi. Nō reira, mihi tēnei ki wā tātou pakeke kua tae mai ki te whakanui i tō rā. Nā koutou tēnei kaupapa, nā tātou. Nō reira mihi ana ki a koutou. And they're now making their way up the steps. And this is how the flow has grown over the years. So usually at the college, they come straight from the holding classroom. Tōtuki ki te taha o te ātāmira. Yeah. Ooh. And then, ka piki ki te ātāmira. So there's a few processes at the back there. Hei whakarite i wā tātou tamariki. Arā te rangatira a Whaea Raywin. Homai te pakipaki ki a Whaea Raywin e te whānau. Tūmaki o tēnei kura. Tēnā koe. Oh, magic. Right, e te whānau, ko te kura e whai ako nei, ko te kura o Hato Hohepa Tuarua. Marae hapu iwi nā hau e whā. Ko ngā kai tātaki kōtiro, ko Mihiata Amoamo, ko Kyron Rakuraku, homai te pakipaki. Ko ngā kai tātaki tama, ko Reed Nelson and Hayden Winder. Homai te Homai te pakipaki. pakipaki. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū ko Silla Raukawa, ko Stacey Pirini. Mihi ana ki a kōrua. Order of performance e te, e te whānau. Ko te whakaeke, tēnā koe Hehu. Inoi a te hunga whakapono e te Ariki. Ko te poi wairua tapu. Ko te haka ka mate te Atua. Ko te waiata ā-ringa aue te aroha. Himene e te Atua, Amazing Grace. Whaia ko te waiata e Ihoa. Whakawātea e te Atua. Our performance is a celebration of our um, Katorika faith and of Te Reo Māori. Our students are learners of Te Reo Māori me ōna tikanga. Our children thoroughly enjoy learning and performing these waiata. Ka tiaki e te iwi, homai te piki paki paki whakanuia, Hato Hohepa! Titiro mai Atua te Tamaiti, Wairua Tapu e. Areruia, E te whānau, hao mai ana o te pīki pakipaki whakanui a Takura, ho hapa hohepa! Oh, e te whānau, come on, big round of applause e te whānau, celebrate our tamariki, kura, o Hato Hohepa. Anei rā, ko te tuku atu i tētahi tiwhikete hei whakanui i wā tātou tamariki me ā rātou tū i tēnei tau. That singing was beautiful. Absolutely. Tom just said if you're old enough, the muster for Portuguese on the 11th. Hey, hey. Ka pai e. Koutou, e hoa mā, e tū, taki tū, taki tū, pakeke mā, e tū. Stand up, have a stretch. Get the blood flowing, get the blood flowing. Have a kanikani. Hey, hey. Come on, e kui mā, e tū, stand up, have a stretch e koro mā. Hey! Otirā koutou kei ngā toa, e te whānau, mihi tēnei ki a koutou katoa e mātakitaki mai ana i te wā kāinga, otirā ki waho, tēnei ka mihi atu ki a koutou. Nō reira e te whānau kia mārama tātou, he paku whakatā kei te haere. Just a little, little break. Give us some pretty lights there, Sid. Hey! Koutou e puta atu e hoki atu ki te wā kāina, haere rā. Koutou kei aku pakeke, you young people, there is a cup of tea downstairs. Haere te tiki kapu tea mā koutou. And some biscuits. Yeah, my aunt. Chur chur ma blink. Kia ora whaea John Cena. Hey, hey. Like to thank everybody for coming to my concert today. All of yous in the back there, can you hear me? Can you hear me, everybody? Hey, hey, settle down in the back. Oh, need a ride, auntie. I said, oh, Give me here. Oh, look at this VIP service for our tātou pakeke. I said. Hei ako nei e te whānau ka kuhu mai te rahi, te iti. Tuakiritanga. Oh my oh. Oh. Raitia e te whānau, kei, kei waho mātou. E kite ana me pēhea te haere. Che che. Looking at the shops, whānau. Ai, kei waho māua. Getting our K's in, I guess. Tēnā koe. Tēnā koe. Kia ora, Bob. How are you today? Oh, rawe. Rawe. Ka pai e te whānau, mihi ana ki a koutou. Ka pai. Kawe wareware e te whānau, haere mai tautoko i ngā toa. Shops around the back e te whānau. He nui nā kai, o reka. Te kura o Waioeka, te kura Manakiti o Pōtiki. There's cat and floss. He nui ngā kai kei muri nei. Kei a koe e hoa? Oh, tēnā rā tātou katoa. Kia Kua ora. hoki mai au mai, mai te pito, well, ehara i te pito, but kua hoki mai au mai Tāmaki Makaurau, kua, kua tō mai ahau taku toa, taku pākihi, ko Ōreka, so haramai, tautoko mai, he pihikete, he miraka, um, yeah, ono tāra, you get a free milk with your cookie, hey, hey, so, so, so good. Anyway, kia ora Ka pai whānau. mihi ana ki tērā toa, Ōreka. We've got Emma. Promote our stores. Kei hea. Ai. Te kura o... Come on! Koe tētahi, hei kōrero mā koutou. White Fox. Chris, Auntie, come. Oh my God, it's the poster lady. Auntie Crystal. Auntie Crystal? He aha tō toa? What's in your store? Oh, so kope. Haramai koe, so kope, can't, my mic can't reach that far. Oh, kia ora whānau, we're Te Kura o Waiweka. We have some mean ass mussel fritters on bread, homemade riwana, some sausage sizzles, some mean ass veni patties, and heaps more. So come to our store, not theirs. Kia ora. Ka pai tēnā koe, Te Kura o Waioweka, tēnā koe matua, hea tō ingoa? Tēnā koe, Matua Thomas, kei te pai. Whānau haramai ki Manaakiti o Pōtiki. You won't find a deal like this. It's Veni Burgers for $4 and $1 where for drinks. So $5 you get a Veni Burger and a drink. Sausage sizzle and venison sausage for $2. Nau mai haramai, come help yourselves. Che, ka mau te wehi. Otirā, e te whānau, we also have, oh, ane, Tētahi e hoko candy floss ana. Ka pai, tēnā koe. Ā, ētahi kānga pahū anō hoki e te whānau, so round the back, haramai te tautoko i ngā toa, kai muri rānō i te whare pikitia o Pōtiki, right next door to the skate park, there's a big screen hei whakaatu i ngā kapa haka o tēnei rā. Otirā i te whānau mihi tēnei ki a Tumeke FM mō tā rātou kaha whakaatu i tā tātou pāpāhotanga i tēnei rā. Tumeke FM, kei runga noa atu. Ka pai te whānau ākuanei, ka tae mai tā tātou rōpū ā te haere ake nei. Te Porohewa. Kia mōhio mai tātou, 2 o'clock our next team on e te whānau, nō reira, haere tauti mai. 1 o'clock, 2 o'clock. I said at 2 o'clock. I said at 2 o'clock. He said at 2 o'clock. Just a reminder to whānau, koutou e noho mai ki roto i te whare. If you could please fill the seats up, kia pai te kuhu mai i tā tātou rahi. And if you don't know the person sitting next to you, introduce yourself so the session isn't weird and awkward. Whaea Johnina, and uh, kei konei koe, he karanga tēnei ki a koe, Whaea Janina. Haere mai koa, ki te, ki te whataraki. Ā, ka tiaki, kia ora tātou e te iwi, ākuanei ka tae mai tā tātou rōpū, te haere ake nei. Ko tērā kura, ko te kura o te whānau a Apanui. Hawaii, kia ora tātou, kia ora! Okay, thank you Mr. Soundman. Ah, he kōrero tēnei ki a tātou e te iwi. Yes, old grumpy man's back again. E te whānau, there are people vaping in here. Right? You cannot afford to do that. Think about it, e kare mā. Koutou i waho rā? Yes. Look at the camera, to me. Koutou i waho nā, koutou i roto nei. Whakaarohia ki te kaupapa. Get outside and do your vaping. Hōhā tērā mahi e kare mā. We did not run this event for you to come and do that stuff here. Ko hē tō whakaaro ki te tū a ngā tamariki i runga i te atamira. It's hōhā. Now I sound like I'm preaching. But e, e kare mā, me mutu tērā mahi ki roto i tēnei whare. There's a lot of people that have invested time and energy, not only with our tamariki, but te whakahaere i tēnei kaupapa only for you to ruin it. If you want to vape, get outside. Otherwise, ka mutu tā tātou kaupapa. Koira ngā ture o tēnei whare. We shouldn't have to explain to everybody every time, e kare mā, me mutu tērā mahi. Otherwise, we stop the performances. I whakaaetia ngā kaiwhakahaere o tēnei whare, the trustees, ki te whakahaere i tēnei kaupapa ki roto nei, under the proviso kia ū tātou ki ēnei ture. Now yes, it may not be you people here sitting in here, but kia are taringa tātou ki ngā tohutohu. Please respect the whare. It's as simple. Respect these taonga. Te hunga e noho ki roto i tēnei whare. Haunga mō nā tangata ki muri rā, you go out and do your vaping stuff wēnā āhuatanga. Kāre tika tērā mahi ki roto nei. Ka mutu i konā e hoa mā, otherwise you will be taken out. We can see these lights bring up everything. Anei te komiti e kōnatunatu i te pīnati he aha i pērā ai. Nō reira, haere mai ki te kaupapa e whakaarohia nei e tātou. Kei te pai, I've had a lot of daggers in my back e kare mā, don't care. Ko taku aroha nui ki tēnei kaupapa, that's what cares the most. Nō reira, kua tae mai wā tātou tamariki, as you can hear they're warming up, they're waiting for Uncle Thomas to finish. But me mutu tērā mahi. You can, clear, you can see it clearly e kare mā. Koutou te hunga e vape ana i runga i ngā kāmera. Also, stop filming. Ngā tango whakaahua, koinei ngā ture o ngā kura. The schools have all agreed to have the live stream, kua tau ki reira. Tiaki pai i tā tātou whakahaere i tā tātou kaupapa. That's all we ask. I'm sure we don't ask much. Koutou o Te Whānau-a-Apanui kua tae mai ki te whakanui i wā tātou tamariki haere mai rā. Haere mai i runga i te aroha o tō tātou kaupapa, tēnei i tohetohe ake nei. Engari haere mai rā i runga i wēnā a whakataunga i a koutou. Haere mai rā e te whānau ki te tohu te taonga o te mana kuratahi. And just a reminder that rōpū will be representing the Delamere Cup at the Mana Kuratahi. Kei konei a Kareen, hei kanohi uh, mō tā tātou komiti whakahaere o te Mana Kuratahi e te whānau homai te pakipaki ki a ia. Otirā, koia tētahi o ngā pou whakahaere o tō tātou kaupapa i a Te Rangitāiki i tū i ngā marama kua taha. Hei te otinga ka whakahoki te mauri nei ki roto o Tauranga Moana ki ngā whakataetae o te waka pererua. And there is a big challenge for Mātaatua whānui. Not only Tauranga Moana, but we have the Manukura Tahi next year, we have the secondary nationals the following year, and then we have Te Matatini. Ka tere tae mai ēnā kaupapa ki runga i a tātou. And that's Mātaatua whānui, not only Tauranga Moana. Nā reira, ko tā tātou, ka karanga atu ki a Mātaatua, kia kuhu, kia kotahi ai tātou ki runga o Tauranga Moana, haere ki te tautoko, volunteer, ēnā mahi katoa. If you want to MC, awesome, haramai. If you want to be a presenter on the TV, haere mai. If you want to manaakitia wā tātou pakeke, haere mai. Me whakakotahi ko te tāwharautanga tērā mātātua e haere ake nei. So we've got some big challenges ahead of us e te whānau. Nui te kaupapa, anei te tono atu ki a tātou o te Kapu Taramea, we're the oldest kaupapa primary school regionals in the country. 66 years. Tātou e haere ake nei. Homai te pakipaki ki tērā kaupapa. Oh, encanto! Teepees and telescopes. Ooh, anei a Encanto e mihi ake nei ki a tātou. Hoi no te whānau, koira ngā kaupapa. I'm giving you a heads up mō ngā kaupapa e haere ake nei. Plenty kaupapa, plenty kapa haka all around the motu. And ka tau ki runga i a mātou o Mātaatua hei ngā tau e heke mai nei. So be a part of the waka e hoa mā, kia ū ta, kaha tātou. He reia. Kua tae mai wā tātou tamariki e te whānau ko te kura e whai ake nei, ko te kura o te whānau Apanui. Ko ngā hapu katoa o te whānau Apanui tēnei te haramai nei, homai te pakipaki. Ko nā kai tātaki kōtiro. Ko Amber, Madison, Faenza, Katerina, Briar, Te Haeata, Naia, me Niwareka. Che, just about the whole team. Ka pai e hine mā. Ko nā kai tātaki tama. Ko Rain, ko Manaia, ko DeMarco, ko Charlie, ko Venom. Homai te pakipaki ki ngā toa! Ko nā kaiako, nā ka, ka, uh, kaihāpai, ko nā kaiako me nā kaimahi o te kura tuatahi, ko te tumuaki, ko Taia Herewini. Ka pai, homai te pakipaki e te whānau. Order of performance, ko te whakaeke, Apanui, ko te kaitito Kahurangi Robson. Mōteatea e pā tō reo, kaitito, kaitito Te Kooti Arikirangi. Ko te poi, whiti te marama, kaitito Hirini Melbourne. Waiata-ā-ringa nā Kura ā-Iwi e, kaitito Greg Koia rāua ko Tamara Takiari. Kātahi ko te whakawhiti ko wai rā? Ko te haka He Kura, kaitito Tukiterangi Curtis. Ka mutu ko te whakawātea hei konei rā, kaitito Kahurangi Robson. He kura ā-iwi tō mātou kura, ko te whakataukī o te kura, tākore tō toka tū hei kura mō te iwi. Ko te whainga matua o te kura kia puta ai nā uri hei raukura mō te iwi e whakatinana ana i nā uara o te kura. Ko ēnā uara whakarangatira, whakatauira, whakamana, whakapakari. Kāti ake, e te whānau, homai rā te pīki pakipaki whakanuia te kura o Te Whānau-a-Apanui! Karanga mai rā te Whakatōhea e, Nei rā nā uri o Apanui Ringamutu te whakaeke mai nei e. Karanga mai, karanga mai. E te whānau, homai anō te pīki pakipaki whakanuia te kura o Te Whānau a Apanui. Ā, i tēnei wā, he tuku atu i tēnei tiwhikete. Tēnā koe, homai anō te pakipaki e te whānau! Me te ataahua hoki o nā waiata. Uhu, kei runga noa atu. Whaea Kahurangi, e mihi ana. E koirā, me kaha tātou ā, ki te tito waiata hei ngahau nei i wā tātou tamariki. E mihi ana ki ngā kaiako katoa. Homai anō te pakipaki e te iwi. Ka pai. I tēnei kura e whakawātea ana i te atamira e te iwi. E mihi ana ki ngā rōpū tautoko ā-pūtea ā-rauemi, Mātaatua Kapa Haka Society Incorporated, Te Pou Oranga o Whakatōhea, Te Tāwharau o Whakatōhea, St John's Ambulance, Fred Cookson, Ngāti Ngahere, Ngāti Ira Land Trust, New Zealand Plant Hire, AVP, Tumeke FM, New World Ōpōtiki, Deluxe Theatre Trustees, Delta Contracting, Ōpōtiki District Council, Steve Nelson, Fred Cookson and Gwen for the usage of the car parks e te whānau, homai te pakipaki ki wā tātou sponsors, homai te pakipaki e te iwi. Well, e taku rahi, kua tae mai, akuanei ka tae mai te whakaeke o tō tātou rōpū e haere ake nei. Kutarire. Okay, whānau, so before we bring our next kapa up, I just want to remind you, not a growling, um, I just want to remind you that we need to paki paki and whakanui our tamariki. You know, it's a bit scary for some of them. They're on the side and they're like, I don't want to go on scary. So make it not scary and make it fun and enjoyable for our tamariki. Koira te kaupapa nui ko mātou tamariki. Me te mea hoki e te whānau, it's, we, not that we need any practice, but let's just give it a go, nē? Homai te pakipaki e te whānau! Ka pai. Raiti au, ko te kura e whai ake nei, ko te kura o Kutarere! Nō ngā hapū katoa o Te Ūpokorehe tēnei kura. Ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū, Uh, mihi atu ki a Whaea Bonnie e te whānau, homai te pakipaki. Ko te kaitātaki kōtiro, ko wai tō ingoa? Te Aomihi. Homai te pakipaki mō Te Aomihi. Ko te kaitātaki tāne, ko wai tō ingoa? Te Karauna. Homai te pakipaki mō Te Karauna. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū, ko Whaea Miki, Matua Eru, ko Hine Waimaria. Ko te tumuaki, Rawinia Peters, e mihi ana ki a koe. Order of performance e hika mā. Ko te waiata tira, Tōku reo, tōku ohooho. Whakaeke, Kutarere, roimata, ka mate. Kātahi ko te whaikōrero whāia i tērā ko te waiata koroua, tērā te ahi. Waiata ā-ringa, e mihi. Ko te poi e noho ana au. Aroha mai. Haka, te kōtiritiri, te kōtaratara. Kātahi ko te whakawātea kua mutu rā. E te tī, e te tā, hurō, whakanuia, homai te pīki pakipaki, te kura o Kutarere! tuarua, ki ngā mate, e mai, Kingi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu, e mai, Tītoki, te kuia o rongonui o te kānga, e mai, ngā mate katoa, ko Ipa, nō reira haere rā koutou, haere rā koutou. E te minenga, tēnei te mihi, mai upoko rē, nō reira kia kā tātou, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tēnā. Homai anō te piki pakipaki e te whānau, whakanuia! Arā he tohu hei whakanui i wā tātou tamariki ka tū. Another big round of applause e te whānau mō te kura o Kutarere. Ka pai e te whānau, koirā te rōpū Te Kura o Kuterere, me te mihi atu ki ngā kaiako i whakapau kaha te whakaako i wā tātou tamariki nei rā, ka mihi. And as you can see, we've got the whole hāpori of uh, Kuterere coming through. we've got our bus driver, principal, guitarist, tēnā koutou. And just a bit of promotion, Ride For You is available at Te Whānau. Later on, courtesy bus services. Calvin is your man. Ride For You, Te Whānau. Rightio. Ko ai kua tae mai ki te whakanui i te kura o Te Akatārere? Woodlands oh, School. Nah, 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 let's do better than that. Who's here to celebrate Te Kura o Te Akatārere Woodlands? Yee! And they are ready to rock and roll with te whānau. We are early, but it looks like the community of Te Akatārere, kua tae mai koutou nera. Ai. Da, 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 da. Da, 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 da. Yes, yes. First of all, e tū tātou, tū tū mai, tū tū mai. E tū. Stand And if you don't up. understand, stand up. Ching chao, gong gong jiao, gai xiong fu. Oh, look, you're standing. Understand. Ka pai. Ringa ki te taha. Stretch your hands, ringa ki te taha. Follow me. Ringa ki runga. Raro. Runga. Raro. Raro. Okay, raro. Runga. Taha. Runga. Taha. Runga. Runga. Taha. Taha. Raro. Raro. Runga. Raro. Raro. Mary say. One more. Here, quicker. Ready? Runga. Raro. Runga. Runga. Right. Koutou i mua nei. Competition between the front and the back. Stay standing, you back lot. E huri, pakeke mā, turn around, face that way, whānau. Come on, comps on. Right, here we go. Ko koutou kei te whakamātau i te hunga o muri nā. Front, these front rows, you're assessing those ones at the back. Here we go. Runga, raro, raro. Runga, runga, taha, taha. Now fly like a bird. Runga, raro, raro. Piu. Runga, runga, raro, runga, raro, raro, runga. E, ka pai, homai te pakipaki e te whānau. Rightio, kua hoki mai a Encanto. Haramai pare. Just a little bit of exercise, whakapakari i a tātou. Okay. Okay, so everyone's probably wondering, what's that skirt? What's that outfit? And she's more than happy to explain. So, who are you wearing and why? Oh, kia ora Muriwai, it's an honour to be interviewed by Te Karere today. I don't work there anymore. Okay, so what is the meaning of your panekoti? Please give us a deep and meaningful explanation, please. Kia ora whānau, it's my honour today to represent the First Nations of Canada. I'd like to also acknowledge our iwi, our hauora, Whakaatu Whanaunga, Te Pouoranga o Te Whakatōhea, Te Tāwharau o Te o Whakatōhea. Uh, I'd like to acknowledge our chosen group of representatives from our iwi and our hapori who will be travelling on Sunday to Canada to represent us as part of teepees and telescopes. Can we give our whānau and rangatahi travelling there paki paki? So this is from the Anishinaabe tribe. They have invited us over there. They will also be uh, Te Awhina Kure, Jade Kameta, Ash, Dale, many of our whānau rangatahi will also be travelling to Miami and going to see the whānau at NASA. NASA whānau Ōpōtiki are going to NASA. Kei te tika. Homai te pakipaki. Let's just have another paki paki because how cool is that that our rangatahi get to travel the world and whakakanohi our iwi and not only our iwi but the whānau and our hapu as well. Ka So tuku hoki. homai te paki paki mō ngā rangatahi! And e te whānau, these are great opportunities kei mua i te aroaro a tātou tamariki, nō reira kia kaha tātou te tautoko i a rātou, if they have a raffle e kare mā, tautoko. I know this is, this time of the year is raffle mania. Ei, kua pau katoa aku pūtea. I'm now pōhara. Ei, and like many of yous, hei tautoko i wā tātou tamariki, nei rā ka mihi atu ki a koutou otirā rātou ka haere hei whakakanohi i a tātou te iwi Māori ki NASA. Awesome, awesome achievement. Hoi anō, kua tae mai tā tātou rōpū e hika mā, ko te kura e whai ake nei, ko te kura o te aka tārere. Homai te pakipaki! Ko tēnei kura nō ngā hapu katoa o Te Whakatōhea. Ko te kaitātaki kōtiro, Ko te kaitā, ko ngā kaitātaki, kaitātaki kōtiro, ko Emery Jones, homai te pakipaki. Ko te kaitātaki tama, ko Ash. Draper. Homai te pakipaki. Kei te haramai a Ash e te whānau. It's a bit of a narrow staircase, you know. Yes, I can fit up it nowadays. Hoi anō, ka haramai a Ash, kei hea koe e hoa? Homai te pakipaki mō Ash! Kei te pēhea koe? Emery Jones. Kei te pai, ka pai. How are you? Kei te pēhea koe? Good. You're good. You ready to rock and roll? Yeah. Yeah. Everybody say yeah. Nō reira, e te iwi, haruru mai te whare, give a big welcome, homai te pakipaki, te kura o te Akatārere! Ka oti ake te whānau, homai anō te pīki pakipaki i te Akatārere! Ki raro. Kia mau. E te whānau, homai rā te pīki pakipaki whakanuia! Te kura o Te Akatārere! E mihi ana ki a koutou tamariki mā. Anei ka tuku atu tēnei ki Tuwhikete. Anei. Tuwhikete, anei. Mō tō kura tērā. Homai te pakipaki e te whānau. Meinga, meinga. E mihi atu ana ki a koutou tamariki mā, kei whia mai. And just like that e te whānau, kua rite mai tā tātou rōpū e haere ake nei. Kua tae mai nā kaitātaki o tēnei rōpū. Ka pai koutou e puta atu ki waho, haere me ngā manaakitanga. Mr. DJ, blame it on the boogie if you've got it. E mihi atu ana ki te reo irirangi o Tumeke FM me tā tātou pāpāhotanga i tēnei rā. Tēnei ka mihi atu ki a koutou. E te whānau, before our next kura comes on, we're just going to acknowledge all our kura and our kōhanga reo that have performed today. Ko te puna o te aroha kōhanga reo me te purapura o te whānau o Apanui. Homai te pakipaki. Ko te kura o Papa Te Whai Ashbrook, Manaakitia o Pōtiki tahi, Manaakitia o Pōtiki rua, Manaakitia o Pōtiki toru. Homai te pakipaki. Ko te kura o Ōmarumutu, te kura o Matahi me Te Waimana, te kura o Hato Hōhipa tahi, te kura o Hato Hōhipa rua. Me te kura o Apanui, te kura o Kutarere, kātahi ko te, ko Te Akatārere, nama tahi. E haere ake nei ko Akatere Tārere nama rua e te whānau nā reira kia mau tonu mai. Anei katoa ngā whakaritenga mō āpōpō. Wāhanga tuatahi ko te Kura Mana Māori o Maraenui Novice, te Kura Mana Māori o Maraenui Delamere, whāia ko te Kura o Ōmarumutu Delamere, kātahi ko te Kura o Tōrere Delamere. Then there's a break e hoa mā, ka mutu ko te Kura Mana Māori o Whangaparāoa Pipi, te Kura o Mana Māori Whangaparāoa Delamere, Te Kura o Te Whānau Apanui Delamere, and then there's a wahanga, a break. Ka mutu, te wahanga tuatoru, Te Kura o Waioweka Pipi, Te Kura o Waioweka Delamere, me Manaakitia Ōpōtiki Delamere. So we've got a full on day tomorrow, me wā tātou tamariki ka tū ki te whatarangi i tēnei tau. Ka pai te whanau, ko te kura e whai ake nei. Ko te kura o Te Akatārere, Namarua, homai te pakipaki! Nō ngā hapu katoa o Te Whakatōhea tēnei, ēnei tamariki. Ko te kaitātaki kōtiro female leader is Essence Peri. Ko te kaitātaki tāne. Ko wai tō ingoa? Whetu Paia. Ka pai, homai, homai te pakipaki e te whānau. Thank you Mister Salmon. Kai te pēhea o Ihirangaranga? Essence. Essence. Pride, essence, wairua, vibe, koia tērā. Homai te pakipaki ki ngā tokorua nei. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū, ko Whaea Raylene Morunga, Taumau Nāmana, Hana Huriwaka, Gani Morunga, Charlie Hauia. E te whānau, homai te pakipaki! Ko te tumuaki, our principal, Glenn Phipps. Homai te Ko te, pakipaki. ko te whakaeke, tukua atu rā. Ko te waiata-ā-ringa, ka pioioi. Ko te poi, rona. Te haka, ka mate, ka mate. Ko te whakawātea, mā wai e hari. Ko ngā kōrero tāpiri atu. Te Akatāreru Woodlands School, Year 2 to 4 are excited and proud to stand and display their hard work in front of all the, fr the, friend, their friends and whānau here today. Our hands and feet may sometimes be out of time. However, our goals are to have fun, entertain all of you, learn and support this prestigious event. Nō reira, homai te pakipaki whakanuia te kura o Te Akatārere! te whānau, hou mai rā te pīki pakipaki te Akatārere! E mihi atu ana tamariki mā, anei rā he tiwhikete. Our lovely model will present, hai tuku atu ki a koutou. Me nā whakaaro nui atu ki a koutou tamariki mā, kai whea mai. Homai anō te pakipaki e te whānau. Nā reira, we're also, we're also understanding the flow and how this is sort of working. Nē rā, tēnei tau. You're not just getting up, out, next group in, in, out. Ka noho tahi mai ko te kura katoa ki konei, and they're going to wait for their tuakana rōpū te haere ake nei. Nō reira, te āhua nei kua rite mai rātou e te whānau. Kei a koe Muriwai. Muriwai's gonna sing a song e te whānau. Woohoo! No, she's not. Sorry. Maybe tomorrow. Ā, nō reira, ko te kura whakamutunga mō te rā, ko te kura o Akatārere tuatoru. Ko ngā hapū katoa o Te Whakatōhea tēnei kapa. Sorry whānau, I'm catching my breath. I just run up those narrow stairs and I don't run. But here we are. Nō reira, thank you. Yeah. Okay, whānau, some house rules before our kapa come up. No point saying the kaitātaki when the kaitātaki aren't here. So, whānau, our volunteers, please be kind to them. I know this is the last um, kapa of the day, um, but once they are finished, please make sure everyone exits nicely and kindly. Um, be nice to our volunteers, be nice to one another, and let's just hype up our last group for the day. Are we ready for our last group? Thank you. Well, you carry on those umeres when they come on, okay? So you save a fella's vocal cords and I'll be back for Are You Ready? Ka pai? Ka pai? Kia ora. Yeah. Play some music, Mr. DJ. Kia ora tātou. Proud to be Māori. Bob your head up and down at iwi. We've been doing a lot of this today. Hey, hai te otinga o te rā, you'll have um, abs over here. Abs on your neck. Hoi no te whānau, kua rite mai tā tātou rupu, kua rite mai rā koutou? Are we ready to go, te whānau? There we go, whānau. I'm sure I just heard all the tamariki. Pēhea koutou ngā matua? Are we ready to go? E te whānau, koinei te rōpū whakamutunga mō tēnei rā, me te koa o te ngākau, ko ngā tuakana o tēnei kura, ko ngā kaitātaki o Te Akatārere haere ake nei. Ko te kura o Te Akatārere rōpū tuatoru tēnei te haere ake nei. Nō ngā hapu katoa o Te Whakatōhea tēnei kura. Ko ngā kaitātaki kōtiro, tēnā koe, ko wai tō ingoa? Ka pai ahau. Oh, sorry. Kele, ko Kele ahau. And you don't need to be sorry. Hey, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Ko wai tō ingoa? What's your name? Shalea. Shalea, homai te pakipaki ki te tokorua nei. Oh, ko ngā boys. Ko wai koe? Maui. Hey, where's Maui's pakipaki? Ko wai koe? Kingston. Ko Kingston, ko Māui, homai te pakipaki ki ngā tokowhā nei. Raitio. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū, ko Charlie Hauia, ye oi. Ko uh, Johnny Q, is it? Fire. Ko Christy, uh, ko Keely, ko Nehu Moana, e te whānau homai te pakipaki ki a rātou katoa ngā kaiako. Whakaeke. Whakaaria mai nā Rikirangi Gage. Ko te waiata ā-ringa, Auē Māmā, nō te uh, Ope Taua o te 28. Waiata ā-ringa tuarua. Ko te kura, nā Hirini Tāwhai. Ko te poi, tōia mai. Ko te haka, te kōtiritiri haka nā Te Rupe. Kātahi ko te whakawātea, kei a koe. Ko ngā kōrero tāpiri atu e te whānau Seniors Year 5 and Years 8 to Years 8. Akatārere is the original land block of the school. The name was given by our koroua Tīwai Amoamo, te pāpā o Te Riaki Amoamo. Our kura is going from strength to strength in achieving te reo and all other curriculum areas. The present role at Te Akatere Wood, Tārere Woodland School is 185 tauira. Homai te pakipaki! And it's beautiful, kei te puawai katoatia wā tātou kura i te whānau nō reira, e mihi ana ki a koutou, eh, kia kaha tātou te mahi pēpē, ka pai tērā. Nō reira e mihi ana ki a koutou, ngā mātua, ngā pakeke, tamariki mā, homai te piki pakipaki whakanui ma te rōpū whakamutunga, te kura o Te Akatārere! te koko moko. Ko te hau tapu e i te kite mai ngā matariki pakina. Papareirei a koe tama. Whakapurua mai ana tipua i au e hi. Ko Kotorere nga uru nei. I au, au, au e a i. Ko Kotorere nga uru nei. I au, au, au e a i. I a ha ha. Ka tu te ihi, ihi ka tu te wanawana. I runga i te rangi e tū iho nei, tū iho nei. Au, au, au e a, au, au, au e a i. Oi! Kia ora, kia ori, kia mau! Kei a koe toru, wha. Kei a koe ngā tikanga e pai ana. Kei a koe ngā wai o te mātauranga. Ko mai ki au, ngā horangi ko te tika ki a mau. Ora ia huria mai, ki te iwi e. Whakahoki ake kei a koe, ngā tikanga e pai ana. Kei a koe, ngā wai o te mātauranga. Ko mai ki au, ngā horangi ko te tika ki a mau. Ora ia huria mai, ki te iwi e. Ora ia huria mai, ki te iwi e. Ora ia huria mai, ki te iwi e. Kia wehi. E te whānau, koinei te rōpū whakamutunga mō te rā, homai te pakipaki i te aka tārere! E tū tātou, e tū! Hāpai. Tamariki mā, noho mai, tūtū mai, hei tuku atu i tēnei a tiwhikete ki a koutou ki te whakanui i tā koutou kaha tū. Oi, kia mau, kia tau te whare. Hold up right there. You will not leave until we have thanked the Lord. I timata tātou i te karakia kia oti pai wā tātou tikanga me ngā whakahaere o tō tātou kaupapa. Tuatahi, before our tamariki wātea and before we have karakia, e mihi atu ana ki a koutou mō tēnei whakahaere hou. The new whakahaere of our, uh, for this year's festival in terms of our sessions, e hoa ma. E mihi ana ki a koutou i noho pūmau uh, ki tērā whakahaere, tēnā koe. Tēnā koutou kei waku pakeke, otirā, e mihi ana ki wā tātou kaituao, e te whānau, give a big round of applause for our volunteers. He nui a rātou mahi i tēnei rā. Ētahi tangata tohetohe rawa atu, ētahi tangata kore whai taringa ki ngā ture, me ū tātou, āpōpō he rā anō. And tomorrow, our big rōpū starts standing, performing e hoa mā. Ka tae mai ko ngā kaiwhakawā, he whakahaere anō tērā. Nā reira, koinei rā te tono atu ki a tātou, kia ngāwari wā tātou whakahaere mō āpōpō. Thank you to everybody for supporting our stalls at the back. E mihi ana ki a koutou. Otirā, Tumeke FM e whakapāho nei tā tātou kaupapa. A few technical difficulties e hoa mā, but i ū, i tutuki tā tātou kaupapa. Nō reira, te reo arirangi a Tumeke FM, homai te pakipaki ki a rātou e te whānau. And also to our production team uh, for making the effort to um, do some adjustments kia rongo pai koutou ki ngā whakahaere uh, i waho rā. So those that were fortunate to go outside um, and go and tautoko the stores, see your tamariki, and there was the big screen and the marquee out there, we've made that to help support the kaupapa. Nō reira, e mihi ana ki ngā whakarite, otirā ngā kura i tae mai i tēnei rā, whakanui tā tātou kaupapa, e mihi atu ana our, our sponsors, kei konei rā te mihi. Hei whakakapi i tā tātou hui, māku i whakakapi i tā tātou kaupapa mō tēnei rā, kia inoi tātou. Ai honore he kororia maungarongo ki runga i te whenua whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Āmene. E wā nei mātou e whakahoki nei ngā whakamoemiti atu ki a koe. Nau arahi nei i a mātou, nau i I korowaitia nei i a mātou i otirā tēnei kaupapa me ōna whakahaere i hua i tō mātou Atua. Kia tutuki pai i tēnei rā te rā tuatahi o te Ipu Taramea, e whakanui nei wā tātou tamariki i tēnei rā. Ko tō tātou reo e rere atu i tēnei rā i hua i tō mātou Atua, ko ā tātou mahi ārehia a Tāne Rori i whakaatuhia ki te marea i whakaeke mai ki runga i tō tātou whare i tēnei rā. Otirā i tau iho tō manaakitanga ki runga i te hono, a te nuinga, te rahi, i noho mai i roto i tēnei whare i tēnei wā, arā e iho ai tō mātou Atua. Nei rā mātou i whakahoki nei ngā whakamoemiti atu ki a koe. Hai mua koe i a mātou ua hei tohutohu i a mātou mahi katoa. Ko kore anō hoki e whakakaha i a mātou kia whai korōria ai mātou i roto i au mahi katoa. He mea tīmata, he mea mahi, mea whakatiroti a koe. Kia whiwhi ai mātou ki te oranga tonutanga me atawhaitia nei mātou i tēnei rā. Korōria ki tō ingoa tapu. Āmene. A te reina whete e te ao te hunga tapu anō iho nei te rangi kia tata mai te rungi ki te whakaoria mātou e Ihowa te atawhai o ngā tāngata. E rānei ana tau aroha i au ake ana ki te riri e nui ana āu mahi tohu, e pai ana koe E Ihowa ki nga mea katoa. Hei runga i a mātou āu manaakitanga, korōria ki tō ingoa tapu, tētahi wāhi o te inoi a te Ariki, e tō mātou Matua i te rangi kia tapu. Kia tapu tō ingoa kia tae mai. Kia tae mai tāu rangatiratanga kia meatia. Kia meatia tāu e pai ai ki runga i te whenua kia rite anō ki tō te rangi whakamoemiti. Kua whakamoemiti nei hoki mātou ki a koe, kua whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene. E te Atua tahuri mai ō rātou taringa ki a mātou inoi, kei whakangaro atu koe i a mātou tangi atu nei. Anga mai titiro mai ki a mātou pōkai kaha noa nei tangini hoki korōria ki tō ingoa tapu. E te Atua whakatūwherehia mai ngā kūaha o te tika, o te pono, o te rangimārie me te aroha, me ngā taringa whakarongo mō āpōpō. Ama mātou rā koutou e whakamoemiti, e whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Kia ora tātou, have a great evening. Hei āpōpō. If you have lost a phone case or a card, please come to the back of the stage and we might just have it.